All right, so today we're gonna see something really special. It is a part of Laos history, so check this out. Got some elephants here. Some baby elephants. Oh. Wow. แม่กับลูกบ่ดิอันนี้มันเอื้อยอันนี้มันโอ้เอื้อยกับน้องโอ้โอเคโอ้ so check this out you could ride these elephants too wow ไอ้มอนดีมอนมา เบิ่งแม่ กล้วย โอ้ยเบิ่งแม่ พอยมาพุ่นไหม บักใหญ่ๆเนาะ wow these are siblings ไป actually พุ่นเลยไป I don't know where their mother and father are but wow look at this เอา that is incredible wow เอากล้วยบอเอามากล้วยหาสร้างบอ เออ นี่มากล้วยอยู่หั่นนี่เขาขายหั่น เออ เอาแม่จะเอา จักกี้เนาะ ปีหนึงเพิ่นเขาขายเป็นตาใหญ่ โอเค 80,000 ฮะ ตับ80,000 80,000 แม่ โอ้ นตาใหญ่นี่ check this out เห็นไหม You can feel their them blowing their nose. oh my god Oi, oi, oi. wow amazing Again. wow one this is so weird it's like a vacuum พอละ yeah okay I'm trying to feed them without getting my hands sucked in look at this there's like 2 nostrils just like our noses you can hear the air in it okay มันใกล้สิเบิดละ oh man oh wow You want to try this? look at this yeah perfect here you go yo Okay, not now. ขอบใจเพิ่นด้วยบ่ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ ใจหอมแก้มเพิ่นดูหอมแก้มดู ขอบใจเด้อ แก้มก็เป็นเด้นอนมันนวดก็เป็น อืม แก้มหุบก็เป็นเป่าแขนก็เป็น ว้าวว้าว โอเค thank you สบายดีขอบใจ